Mayo ng buhay kan madukayan sa maawot na porsyon kan Sitio Balagon, Barangay Dalupaon, Pasakaw, Camarines Sur, ang 31 anyos na padre de pamilya asin paraomang si Michael Merodio E. Mayores, residente ka nasabing lugar pasado alas 6 din banggi kasuudma. Sa impormasyon, 15 saksak ang sinapo kan biktima sa kamot kan dai pa nabibistong kagibo. Pero doon na po kami ng persons of interest na po kami. Yung sarap po dyan sa kagrabe po si Tama kang nagka-agiba po siya ng multiple stab wounds. Huring nahiling subuot ang biktima alas 9 nin banggi kan Disyembre 13 sa Balagon Elementary School na nakapag-atender pa ng Christmas party kaibaan sa iyang mga amigo. Sa duman po niyo, papangabulan ko po ni duman sa barangay po, kapilan nga riyan, kung siya mo po, na nakakaroon o nakahiling na kang pangyayari. Tulis man po na makikoordinate po kami para po masubta po ang kaso. Sa ngunyan, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan otoridad nga ni madakop ang sospek asin maaraman ang motibo sa krimen. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.